teeme väikese ekskursiooni Kultuuriakadeemia muusikamajas. Siin õpib siis meil 170 muusikatudengit. Oho, automaatika. Käed desinfitseerime ära. Siis võime linki katsuda. Arvutiklass. Siin meie tudengid siis arvutavad. Need on suured arvutusmasinad. Ja nad arvutavad siin muusika välja. Neil on omad valemid, kuidas muusikat arvutada. Ja siin nad toksivad neid klahve. Ja komponeerivad igasugu lahedat bussi. Siin on õpetaja. Arvuti vaata, millega õpetaja tegeleb. Oho! Siuke trummi järk ajaks peale. Lahe! Ma igaks juuks ei puutu rohkem, pärast läheb midagi sassi veel. Nüüd lähme alla stuudiosse. Nüüd oleme jõudnud meie maja ühe võibolla kõige põnevama ruumini. See on stuudiofoonika ruum. Siin meie tudengid siis salvestavad muusikat ja miksivad seda. Ja teevad igast vigureid muid ka. Siin on nende töölaud. See on meil täitsa uus, alles paar kuud tagasi jõudis meile uus, ma ei teagi, kuidas seda nimetatakse, stuudiomehe töölaud. Siin ta vaatab nüüd kõikide nende ekraanide pealt. Kui muusikud mängivad mingit jura, siis tema teeb siin kõik selle muudab kullaks. Aga seal paistab siis meil stuudioruum, kus muusikud mängivad. Lähme vaatame sinna ka. Heli stuudio. Nii. Nüüd oleme jõudnud siis meie bändi klassi, mis on ühtlasi ka stuudio. Siin trummi komplektil on tekk peale pandud, et magab vist siin rahulikult. Siin on meil üks süntesaator. Vaatan, et see töötab ka. Mängin natukene. Vaatame, mis häält ta teeb. Nüüd lähme edasi ülesse korrusele, vaatame, kas mõnes klassis ka päris klaver on. Klaveri klass. Siin on meil kaks klaverit, saab koos õpetajaga mängida. Või koos teise tudengiga. Ma tahaks jälle teile natuke mängida. Mängin teile ühe väikse Bachi prelüüdi. Natuke algust. Ja nii edasi. Selline on meil klaveriklass. Ja nüüd lähme edasi ülesse meie väiksesse kammersaali. Nii. Siin on meie kammersaal. Siin teevad ka bändid proovi ja bändid ka vahel esinevad. Nooditahvel ja igas korralikus klassis peab olema alati ka saksofon.